Bu adam büyük bir hata yaptı. Şelaleden aşağı inerken akıntı onu arkadaşının gözleri önünde anında sürükledi. Herkes onun yüzeye çıkmasını bekledi ama o asla çıkmadı. Arkadaşları teker teker suya atlayıp onu umutsuzca aramaya başladılar ama hepsi boşunaydı. Ve tam tüm umutlar tükenmiş gibi göründüğünde şok edici bir şey oldu. Ama önce hangisini köpek balığından kurtarırdınız? Yavruyu kurtarmak için beğene basın. Yavru kediyi kurtarmak için yoruma kalp yazın. Ya da her şeyi yapıp abone olup ikisini de kurtarın. Ve bakın adam aniden sağ salim ortaya çıktı. Meğer arkadaşlarına şaka yapıyormuş. Ne düzenbazmış.